Manipur Police Amasung Central Security Personnel Singna Kutsamnaduna Ching Amasung Tampaki Mafam Singda Chatakiba Anti-Narcotic Operations Singda Interstate Drug Smuggler Manga Faba Ngamkhre Loinana Yamlaba Narcotic Drug Sing Fagatpa Ngamkhre Hairi Security Forces ki Apunba Team Amana Ngarang Senapati Police Station ki Manung Chanba T Kulen Naga Checkpointa Chakamari Panba Gari Bolero Resignation Tamba NL07C 5762 Ama Check Tauba Matamda Sapon Cape Maudra Mapanda Haptuna Puramba Brown Sugar Sing Fagatpa Ngamkhre Loinana Gari Adubu Thauduna Lakpa K Doval Chahi Nifunitoy Apokpa A Kapani Lai Village Senapati District Tagi Miyoi Asi Faba Ngamki Police na drug ka konana faraba K Dovalda Ahan Bagi Oina Wahang Pahang Chathabada Drugs Mapu Asi Kangpokpi District ki Cycle Bazaar Tauthang Bang da Leiba Nemnay Hing Haukip Haina Fongdoki Tanza Aduda Drug Asigi Mapuni Hairiba Nemnay Hing Haukip Amasung Mahaki Mapuroiba Henkomang Haukip Kaloinana Maruti Swift Car Registration Number AS04E 3344 da Tongduda T Kulen Tamna Gari Adu Ona Bagidamak Yoksilaki Amadi Makoi Anisu Security Forces Singna Faki Hairi Makatana Faraba Miyoi Singh Aduda Chatakiba Interrogation ki Matung Inna Drug Smuggler da Chenabani Haiba Hauzik Churachandpur District ki Kip Munont Village da Leiba Molcham Dagi Chingko Kim Chahi Yangkai Humdoi Apokpa Thangkomang Haukip Su Security Forces na Faba Ngamkhre Loinana Makoi Singh Dagi Drug Cell Oina Lupali Singh Kuntra Mobile Phone Singh Fagatpa Ngamkhre Hairi Security Forces Singh na Makatana Chatakiba Anti-Narcotics Operation da Churachandpur Police Station ki Manung Chanba Hilltown Manakta Security Forces na Nekulont Hangsing Chahi Nifumanga K Saron 5 Village Churachandpur District Asi Faba Ngamkhre Loinana Mangondagi Sapon Cape Chamaga Taranipan da Haptuna Puramba Brown Sugar KZ Amaga Gram Chahumga Humfu Fagatpa Ngamkhre Hairi Drugs sa konana farba Miyoi Asi Churachandpur Police Station na Sinaduna Mahaki Matakda Police na Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Amendment Act 2023 gi Makada case ama registered Taukibaga Loinana Tizinba Haukre Hairi